loko vele va shukara bale Mutsho wa shuzori wana orfara spiona ra khore chira bale sar kona zori vosiko na mosizine swa khobonala ngamande sangeno bukate shangola shuko bonala dilambula tsako totenda udorafwa ona ra khore shabale sana ngeno khavundu la shu la Gauteng re shabale sana nepala khavundu la shu la KwaZulu-Natal dilambula tsako dibona tsako divela phanda one mashore chira bale sar kona zori doshika nepala ka 60% ona ra kutwa por shabale sana ngeno bukate shangola shu kona zori ngeno khavundu la shu la Gauteng namtsero khore bale saka upwa nepala havundu la Northwest one tsako dibona zishiko vela phanda ngauto raro ushika nepala ka 60%. Ona re twapo uzone ngwapo zone bakhotibza zone ndizori ane palone bakhobona hotingiwa ngambara watada bakhotibza zwa uri udobona mvula dzine zidaba dzina madumbu khadza uri kholebelesa ngeno khavundu la shu la KwaZulu-Natal namtsarishiko gonya khavundu la shu ngeno la Limpopo na unokhobona la husto kwa meya ngautoraro ona re twapo re tshebesa zingwapo zine bakhotibza zone ndizori ngeno bukata shango la shu no kodibona re tdiba hora puwa ngeno khavundu la shu la Gauteng zone bakhotibza zone ndizondi Mutsho no bana mvula khawo zwabona temperature dzipasi Johannesburg 22 degrees radosana pala Pretoria hone 24 degrees so tamba phezu high temperatures daba dzipasi na mvula dza shizikubana dzidaba dzichikuna ona ari chitwa por shabasa khavundu la Limpopo khezila mvula dza shidaba dzichikuna one bakhotibza zori ni mvula dzineza kubona dzidaba dzina manda pala Pulukwane 23 degrees so tamba phezu high temperatures daba dzipasi na pala Thandonga mvula dza shidaba dzichikuna ne pala ona rakho shabasa pala Giani 27 degrees rikotwa por shabasa khavundu la Mpumalanga zone bakhotibza zone ndizori nawo ni mvula dza shikizila dzikubona dzidaba dzina manda kuma Mutsho rochora ona rakho shabasa pala Skukuzo nanze office deka 24 degrees radabesa pala Carolina temperatures kubona dzipasi nga 21 degrees ezimvula zashu dzikhobona dzidaba dzichikobvera phanda dzichikonanga raro khavundu la KwaZulu-Natal hone ukudibonala na hono chidinga hora kwa pesi temperatures dzipasi ezimvula zashu dzichikona Pietermaritzburg 19 degrees ane pala Richards Bay na hono kubona temperatures ka 20 degrees ezimvula zashu dzidaba dzichikona ane pala khavundu la Eastern Cape hone ukubona na hono chidiba huna makole raro safala Somerset is 25 degrees Mthatha 19 degrees hone ukubona tobo shikorotora bukuma rikutwa pressure sana khavundu la Western Cape hone ukubona dibala shukelial kubona lo taba Beaufort West happy sub kumanga 30 degrees hone happy sesa pala Glen William nga 35 degrees na pala Friendsdale nono doshko pisa bukumanga 38 degrees radabesa pala Northern Cape zone bakhotibza zone ni Mutsho pisa bukuma Uppington 37 degrees ramphizora na mvula dzineza khorabelwa ne pala kumona doshko pisa bukuma pala Free State hone Welcome 30 degrees ramphizumbula zashikizila zikodibona zishitoba zishikona phezu kubona temperatures doba zibukati ngautraro radabesa na pala Northwest hone kubona na mvula zashidoba zishikona phezu kubona chitopisa pala Mahikeng 30 degrees ubvakane mkoloro matsira ndira madekwana abudi